Efendim şehriyeli havuç çorbası ne durumda? Şehriyeli havuç çorbası pişiyor, sadece sosu kaldı. Kıymalı kır pidesi? Kıymalı kır pidesinin içi her şey hazır. Hamuru yoğruldu, sadece birleştirilip fırına girecek. Çoban salatası? Kadir sağ olsun halletti. Fırında sebzeli güveç? O da hazır, sosu gelecek. Kadir çekil önümden de göreyim onları. Kadir bak, bu da bir de burada maydanozlar var. Zuhal Hanım, çoban salatasına maydanoz konur mu konmaz mı? Koyuyorum. Konur zaten efendim, maydanozsuz olmaz. Olmaz. Maydanoz Teşekkür salatanın ediyorum. bütün malzemesi hazır. Thanks. Şimdi bu güveç ne zaman girecek fırına? Önce tatlıyı mı vereceğim, güveci mi vereceğim? Kokular birbirine karışmasın. Bu hazır. Bunun her şey hazır olmuş. Önce tatlı mı, güveç mi, şey mi, pide mi? Hiçbirinin kokusu birbirine karışmaz. Çünkü fırınımız 20 yıllık. Ben fırınımın Sen dilinden... buraya gel. Ben gel. fırınımı... Ay, altını yakmışım bu arada. Ben fırınımın dilinden anlıyorum. Bak sen rahat ol. Şimdi neye geçtik biz? Ben şu anda tatlıma Tatlıya geçtim. geçiyoruz. Ballı bademi yapacağız. Beklenen badem tatlısına sonunda başlıyoruz. Hamurumuz 2 saattir orada bekliyor. İyice dinlendi, artık kıvama geldi. Şu kabını temizleyin mi lütfen? Ama siz bunun kabını değiştirdiniz. Saçmalamayın. Değiştirmedim tabii ki. Orada yoğurmadın mı? Hayır, burada Hayır, yoğurdum. bunda yoğur. Ama zaten bu margarin niye? İyi toplanırken. Evet, mayalı olsa böyle toplanmaz. Hayır, pidenin hamuru da mayalı, o da toplu, göstereyim Onu istersen. göster tamam bak, o okey. Tamam, onu gösterin. Bunun üstüne ne koyacağım? Nerede? Hamurum Kız gel nerede? vakit. Ama getirirken temizleyin onu. Nerede be? Gelin Zuhal Hanım, hamur burada. Tamam. Güzel. Şimdi üslup var, üslup var. Bak hanımefendi dediğinin eri olduğu için tebrik ettim, teşekkür ettim. Hayır, şimdi burada bu yok, margarinli de yok, işte efendim kabı tabii ki temiz olur da falan yok yani. Gelmeyin bana. Peki Zuhal Hanım, size şu anda bir üslupla bir cümle kursaydım, bakalım tepkiniz nasıl olacaktı? Söylüyorum. Söyleyin bakalım. Balon gibi umarım patlamazsın desem. Alınır mısınız? Yok ya, bu bir yarışma, ne alınacağım Allah aşkına. Alınmam. Doğru söylemişler. Hani eğer hakikaten bir şey yetişmezse gerçekten bu Öyle mi gibi demişler? patlarız. Ben söylersem alınır mı diye soruyorum. Yok, alınmam. Bu bence senin diğerlerine söylediklerinden en hafifiydi. Ama ne demek şimdi bu yani? Yani şu demek, son kaç günden beri kendini çok övüyorsun, çok bir... Evet, bu çok kendini övenlere kullanılan bir şey. Ama ben şimdi bak, bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Balon gibi şişirdin kendini, umarım bir kaçak verip de patlamazsın anlamına geliyor. Diyeceğim. Zekice bir laf sokma yeteneği bence. Güzel laf Hayır, sok. bir dakika. Balonca şişirmek demek ne demek? Kendinizi doldurdunuz, doldurdunuz, doldurdunuz. Yetenek yokmuş da sadece havaymış gibi. Bu mu yani? Ben de şimdi böyle bir şeyin arkasında, ya benimkilerin altı dolu mu? Dolu. Ben temizlik konusunda evet dedim, Kadir onayladı mı? Onayladı. Şey dışında. Ki onu da hakikaten 20 yıldır açmamış olmama rağmen gene iyi diyorum ben. Ben de 20 yıldır onu açmayışına şaşırdım. Yalnız helal olsun, ben ona şey yapacaktım. 20 yıldır açtığına şaşırmıyor da 20 yıldır açmadım bak bu halde diyor. Evet. Bardağın dolu tarafı. Anladım. Evet. O Hayır, nasıl? bu işine geldiği taraf. Hayır ya, 20 yıldır millet bulaşık makinesine kadar hunharca kullanıyor. Bir açsan çöplük çıkar içinden. Valla artık onları ilgilendiriyor, beni ilgilendirmiyor. Ben onu açmasını bilseydim, onu akşamdan Sen 2 dakika... onu nasıl görmedin? Ama Yani ne hala bileyim o kadar ben. program bakıyorsun, izliyorsun. Aslında o kadar En program kötü bakmıyorum. Hayır, en kötü ters çevir. Hiç mi ters çevirmedin sen onu yıkarken? Ben de öbürünü yıkadım da hani... Ya yıkamışsın, filtreyi Ha, yıkıyorsun. yıkadım. İçini görmüyor musun burada? Görmedim valla. Hayır ya, sen kapağı çıkardın ya. O alttakini demiyorum. Sen o filtreyi de yıkıyorsun da. Evet, Tamam, süzgecin içini yıkarken içini görmüyor musun şöyle? Bakmıyor musun? bakıyorum. Aslında bakıyorum ya. Altını çevirdiğimiz gibi Finisher Streise'deydi. Şimdi bunlar ne oluyor burada? Hepsi farklı oldu da o açıdan söylüyorum. Şekillerini masada yapacak bence. Bunun arasına badem değil de incir koysaydınız bu incir tatlısı mı olacaktı? Hayır ya, incir yakışır mı buna? Akıl var mı? Fındık koysaydık ne olacaktı? Fındık tatlısı. Yani bunun ballı badem demelerinin şey bir tek ortasındaki badem mi? Ballı badem, bir Niye içine bağlantısı mesela var toz demek ki. Hindistan cevizi yerine toz badem koymamışlar? Valla tarifi böyle. Ben senelerdir bunu böyle yaptığım için böyle öğrendim. Gidip onlara sormak lazım. Bunun içinde bal yok ki zaten. Yok ki. Hayır, toz badem niye koymuyorlar toz Hindistan cevizi yerine diyorum. Badem görünsün diye. Tabela gibi düşün. Dükkanın başında tabela. Sen bunu normalde de yapıyorsun evde.
Senin oğlanlar çok tatlı seviyor herhalde. Benim oğlan büyük Emre'cim, canım oğlum, canım oğlum. Şey bulamayınca, evde tatlı bulamayınca pudra şekeri yiyen cinsten. O da benim gibi. Ben bir gün un bulamadım evde. Mısır unu var ya, mısır unu. Mısır ununu kavurdum, şerbet yaptım, helva yaptım. Nasıl oldu? İnanılmaz lezzetli oldu. Ay, yapayım benim ben. için şekeri, şerbeti neye katarsan kat tatlı oluyor. Her türlü yerim ben. Çok severim öyle hamurlusu şeyleri, macunlusu şeyleri. Efendim son 45 dakikamız. Sofrayı kurdun mu sen? Kuracağız. Fırına ilk ne vereceksin? Tatlı. Tatlı. Pideyi en son mu vereceksin? Evet, o 10 dakikada olur. Evet, son dakika her şeyimiz hazır ve üstüne üstlük çiğ köfte yoğurmaya geçtik. Tabi bu bizim bildiğimiz çiğ köfteler gibi değil. Hanımefendinin sürekli çocuklara yaptığı pratik bir çiğ köfteymiş. Ve tam 11 dakikamız kaldı. O bir dakikada olur mu? Öyle ümit ediyorum. Peki nasıl yapıyorsun bunu? Normal çiğ köfteden farkı nedir? Kolaylığı nasıl? Çok basit. Hamur böyle bu hale, bu kıvama geliyor. Bu normal kısırlık bulgur. Hayır. Çiğ köftelik bulgur. Çiğ Doğrudur. köftelik bulgur. Doğrudur. Kısırlık bulgurla aynı değil mi? Yok, biraz daha ince oluyor çiğ Bir köftelik tık bulgur. rengi falan da farklı. Gel şurada Hemen güzelce çırpalım. çırpalım rahat rahat. Sen bana bu sosu hazırla bir güzel. Tamam. O ketçap da koyuyoruz. Bence hanımefendinin çocuklar çok boğazlı. Kadın sırf onlara yetişebilmek için sürekli pratik bir şeyler bulmaya çalışıyor. 3 bardak daha koy, ben hemen sosunu... Ne koyayım 3 bardak? 4 kaşık şundan koy. Hemen geliyor oraya. Bakayım. İçine ne koyduk? Ben hiçbir şey anlamadım. Ketçap koyduk. acı Hayır, biber. nar ekşisi. İçine salça koyduk. Acı biber, domates, ketçap sıktık, sıvı yağ koyduk. Üstüne nar ekşisi koyuyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Bu arada diğer tarafta çiğ köftelik bulgurumuzun üzerine ince çekilmiş soğan koyduk. Ne almaya gittin Zuhal? Geldim. Nar ekşisi attınız mı? 3 kaşık sıktım içine. Tamamdır. Ben mi geçebilir miyim? Şununla devam edersen sevinirim. O nedir? Bu çiğ köfte baharatı. Benim isotum nerede? İyi, soğukum. Biraz önce buradaydı. Şu bak beyaz tas bademin yanında. Süpersin. Bunu sen kendin mi böyle oluşturdun yoksa birinden mi aldın tarifi? Bir arkadaşım şu anda Almanya'ya gitti. Öyle yapmıştı bana. Ben de- Yalnız sos inanılmaz güzel oldu. Bir saniye. Ben sıvı yağ atmıştım ama Attım biraz biraz. daha al. Bu şeylerin yanında verdikleri sos galiba bu. Çiğ köftenin yanında veriyorlar ya küçük kutunun içinde, o bu mu? Sana zahmet ona biraz... Evet aynen o. Ona biraz şey katsana. Ne, su mu? Hayır, limon Limon sıkıyorum içine. lütfen. Çok hızlı oldu bu değil mi Kadir? Pratik oldu ama güzel oldu. Tamamdır. Benim çiğ köftem hazır. Bunun dolaba girmesi lazım. Tamam, atalım onu dolaba. Evet, ev sahibimiz şipşak hemen bir çiğ köfte yoğurdu. Gayet de güzel görünüyor, inşallah lezzeti de güzeldir. Son 6 dakikamız kaldı. 1 dakika kaldı. Bu mudur ya? Haydi o zaman. Sizden bir şey daha rica ediyorum. Dolabımın altında yeşilliğim var. Tek tek şekil mi vereceksin ona? Hayır. Şu anda değil. Onu içeriye verirken vereceğim şekli. Tamam, ne Çünkü şu istiyorsun anda şimdi? ben onu şu anda dolaba sokmanı ve dolabımdaki yeşillikleri bana vermeni istiyorum. Tamam, bir saniye ona buzdolabı poşeti geçirelim. Tamam, bir şey diyeceğim, bunu sunum için mi kullanacağız? Evet. O zaman gel şimdi. Her şeyimiz tamam mı? Son kez bir geçelim şöyle ekranda seyircimize. 4 dakikamız var. Tamam. Evet, şimdi çorbamız tamam. Pidemizi açtık fırında. Tatlıyı yaptın, çorba tamam, pilav tamam, çorbanın sosu tamam, salatanın sosu tamam, salata tamam. Sofra da hazır. Üstüne üstlük çiğ köfte de hazır. O zaman biz güzel bir şekilde hazırlanmaya gidiyoruz. Ve yarışmacılarımızın karşısına çıkacağız. O zaman ne diyoruz? Çekemiyorsan beni çatıla geber. Çekemiyorsan beni çatıla geber. Haydi bakalım. Zuhal'in muhteşem performansıyla, Enem Arat benim de bugün sofrasıyla, hamaratıyla, temizliğiyle ekranlarda sakın ayrılmayın. Haydi buyurun efendim. Geliyoruz. Gel gidelim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.